Чэлгиэрийэ бааһынай хаһаайыстыба уопутун улууска тарҕатыахтара. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бөкө нэһилиэгин Карамзиннар дьиэ кэргэнэ Буола сайылыгар саҥа хотон туттан үлэҕэ киллэрдэ. Каркаһа суох тутуллубут хотоҥҥо сүөһүнү, дьиэ кыылын көрүүгэ бары условия олохтоммут. Бөкө бөһүөлэгиттэн 20 километр тэйиччи турар Буола сайылыгар 35 гектар сир ылан эдэр фермердэр Елизавета уонна Айаал Карамзиннар саҥа сүөһү хотонун туттан үлэҕэ киллэрдилэр. Улууска бүгүн уопсайа 9 дьиэ кэргэн хаһаайыстыбата баар. Кинилэр эмиэ граҥҥа тиксэннэр бизнес-былааннарыгар үүт ыамыгар анаан маннык сүөһү хотоннорун туттан бүгүн үлэ түмүктэрэ көстөн эрэрин тыа хаһаайыстыбатын салаатын салайааччылара бэлиэтииллэр. Бескаркасный тугунан оһулунна методинэн диэххэ наада. Ити итинник метод буоллаҕына биһи улууска бу бастакы диэххэ наада. Сүөһү турар объегар. Манна подрядчигынан Александр Александрович Семенов диэн эмиэ бу дьыаланыттан дьарыктана сылдьар киһи манна кэлэн оҥордо. Онон боллоттон осынан бу маннык миэстэтин оҥоруу билигин сайдан эрэ диэххэ наада. Эдэр дьон бүгүн иккиэйэҕин эрэ биэһин үстөбө ынах сүөһүнү, саха кууруссатын уонна кроликтары ииттэн, өссө инникитин сибиинньэ коза ииттэр, сүөһүлэрин өссө элбэтэр санаалаах тыа сиригэр холобур буолар хорсун үлэһит ыаллар. Анаатах буолан деревня ортотугар олоробут, ону били көстүүтэ куһаҕан диэн. Онно били төттөрү-таары көспөт курдук гына бачча сири биэрибиттэн кэнтэн оттон биир сиргэ лаллаччы олорон аата элбэтэргэ диэн, сүөһүнү элбэтэргэ диэн. Бэйэбит икки. Уонна оҕолорбут кэллэхтэ өрөбүллэргэ кэлэллэр, олох көмөлөһөллөр. Холобура, Билин итиннээх олороллор. Техникалардаахпыт, оттуубут, уолаттарбыт үлэҕэ сыстаҕастар, бэйэбитин кытта тэбистэҥҥэ сылдьаллар. Да, билин үөрэх бириэмэтэ буолан интернакка олороллор бөкөҕө. Карамзиннар кыһыннары кыстыыр аныгы дьиэни туттан кыһыннары-сайыннары үрдүттэн олорон производствоны сайыннаралларыгар уот подстанцията итиэннэ мэччирэҥ сирэ барыта үрдүттэн баар буолан, хаһаайыстыба үлэлииригэр бары условиялаах. Онон Чэлгиэрийэ бааһынай хаһаайыстыба уопутун улууска тарҕатан үгүс эдэр фермердэр үксүү туралларыгар баҕа санаа этилиннэ. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.